तो जब वो यहाँ रहने लग जाते हैं तो उनका वोट यहाँ भी बन जाता है। तो इस तरह से करते करते एक व्यक्ति के जाने या अनजाने में कई जगह वोट रह जाए। Klungka, Tigreng TV channel like klungdeng no. Tini ni o video belai nangmani video nai. Ti Election Commission of India ni je mukho sasib eba je Election Commission of India rangno je salogui tongnai o borok ni khogo tini norok srai ke khanai manai tei kunu jagani script add khaijakliya borok ni je samani matino o script khlaijaka norok video no paya saknai tongni tei video no norok cut taklai o video no jodi hamjakhe norok share bo khairi man tei like khairi di naidi borok ni matino o script khlaijaka kaisa script baire ni add khlaijakliya haidingki borok tamo hwnwi saklai ke tei bwskangni salo bo state o wngnani tong obo hai joto borok srai saklai rekha tei kebo mania jodi wngwi tongmano borok joto state no SIR phrangnani digi hai hinui saklai rekha haidingki chenglai borok tamo saklai ke tei o krakhe revision wngmani oboni bagui no nangkukmani puila joto political party ni thani consistent complaint wngwi tongo SIR oro boot kwbangma wngkha tei boot cancel bo wngkha tei oro borok rokni boot bo thik khaijaka tei oro borok rokni boot bo chaya khlaijaka hinui borok saklaijaka tei bo khwnawi tongdi obo bai baksa jora bai khe kwbangma borok swkang kamio tongnai oro boot tokmani city o phai tongo borokni boot kamio tongwi tongkha borok naidi obono saklai maklai jara para yakarwi alada city rogo tabi sip wngwi tongnai o borok para o bo borokni voter slamjago eba city o borokni voter slamjago o kongno no borok sanani naikhe tei borokni city o phaifuru vote cancel wngmani lamani sakni legal kokthai tongo tei borok o kokthai thai obono bujokna thangkha tei borok tei waisa borok city o jodi phaikha hwnkhe borokni o city ni je abo kaisa borok canceling wngwi thangnai abai kaiha saklaikhe su borokni boot kamio tongwi city o tongwi tongkhai naidi tei tini jorao norokno saimankha India develop wngma bai borok rok city yakarwi kubuni city rogo thangwi India to develop wngkha no hingkha borok develop wngmani bagwi naidi borok bo nijini jaga yakarwi alada state rogo shift wngwi tongwio a kongno ni borok bujokna thangkha tei tini jorao norok saimankha India develop wngma bai angkha khlaio chini joto media friend rok borok bo buini city ni phaimani wngwi mano obo norok jotono buji mana su borok o jagao tongna chengfru borokni boot o jagao register wngwi tongo naidi oro kaisa example tongo chwng jodi no alada city rok thangkhe je alada city tabuk tono uanchikha Nepal chwng Nepal o jodi boskor kwbangma romwi chwng ah jaga ship wngkha hwnkhe naidi ah jaga boot dinani bo kaisa voter id card swnamnani ଅଧିକାର wngwi thango hinkhe yang India phaikhe India bo tongo tei alada state tabuk tamhinani India state ni bisingo tabuk Maharashtra obo hai ogo thangtawi hwnkhe ah jaga bo jodi India ni citizen rok hwnkhe aroni boot nini id card no sewi tongthangmano tei abo hai rok khlainani process tongo hinui samani su voter list no kwthar khlaina bagwi lama tongmani obo wngkha lekhamung form naidi tei kaisa obono saka borok voter id card no srai khainani hinkhe obo kaisa no lekhamung form tamoni hinba ang bo norok no kaisa example rwnai naidi bo bini example tabuk tamo hinui example khlainai udahoron khe Saparna Chakraborty tongo hinui uansukti bini puila boot wngkha Saparna Chakraborty ni mungwi naidi obono bo kaisa udahoron dikha bo second boot rwjakfru bo S Chakraborty no rwjakha naidi first boot hwnkhe Saparna Chakraborty second boot o rwjakfru hwnkhe S Chakraborty rwjakha saimanya bini babani mung bini bohan mung saimaya tobo bini mung naidi kaini jagao bini mung change wngwi tongo tomo khe bo AB Chakraborty hinui rwkha
bini buphani mung bini buphani mung no hinui jeng khai mano tei kaisa form rifru khe bo Akhil B Chakraborty hingka naidi orono pherlai mung tongo AB Chakraborty hinui kaisa form bo rijak tei kaisa hingke Akhil B Chakraborty haikhe o khorognui borok kaisa de eba kaisa ya de hinui saimanna bagui wngui tongo naidi o borokni buphani mung bo kaisa jaga kaisa form bo hingke change tei kaisa form bo hingke change kintu o borok khoroksa de khorognui de abono saimanna bagui no su lama kaisa simi si tongo oboni bagui lekhamung form rwmani tei khoroksa borok kaisa jorao lekhamung form simi fill up khlaiui rwnai naidi aboni bagui no srai borok no saimanna bagui no kaisa lekhamung ni form borok no kaisa nogo naidi 7 jon poribar kaisa ek family ni member 3 jon hingke ah jaga 3 jon jodi puta level ni borok hingke borok no 3ta form rijaknai obo buta list nobo thik khlaiui mano ah form ni bingri norok buta ni list nobo thik khlaiui mano borok ni mung chaya khe swijak khe borok no thik khlaiui mano naidi ah form ni bisingtwi no borok ni mung jodi chaya hingke bono thik khlaiui mano tei bini address rok thik wngya hingke bono address bo thik khlaiui mano borok ni photo thik wngya khe borok ni thik khlaiui mano jodi nini photo rok jodi thik wngya chikon saka kha jodi mane blur wngui tongkha ah borok ah form ni bisingtwi no thik khlaiui mano ah kok no borok saka borok ni address chaya hingke borok ni buma buphani mung chaya hingke borok ni thik khlaiui mano naidi ah form ni bisingtwi no buma buphani bo thik khlaiui mano address thik khlaiui mano photo thik khlaiui mano mane all in one abo hai form kaisa nongkhornai su omo SIR ni nangmani kok SIR ni bagui khoroksa dugar thangna nangnai naidi borok omono saka SIR ni bagui kaisa nok beraina nangnai chini Bihar ni booth level ni officer rok naidi borok example to Bihar no romoi saka chini Bihar ni booth level ni officer rok khorok 90,000 mane 90,000 borok tongo borok booth level ni officer rok chini tei 7 crore 89 lakhs borok ni nogo thangui khoroksa borok no enumeration form no rwkha naidi Bihar ni example kok saikha naitok oh jaga o 7 crore 89 lakhs borok ni nogo thangui enumeration form no rwikha kwthui manjaknai rok eba nogo kwrwi rok bini Ghana ni borok eba borok ni mungoi borok rok permanently ship wngkha hinui saka eba SIR o naidi je borok nogo kwrwi ni nogo je BLO thangkhai ah nog ni borok nog kwrwi hingke tei khoroksa bini nog gana ni borok no swngmani obo haino hinui borok tamthani example no rima khlaikhe permanent ship wngkha hinui sajaka kintu aro je borok ni je ah jaga ni je boot kamani I card eba borok ni abono cancel khaiwi no alada state of borok ship wngui khe mane borok ni duita jaga no voter ID duita wngui tongkha ah kok no sai tongo ang tei kaisa jaga enrollment form fill up khaikhe obo wngkha bini mung kaini jaga o tongmani o kok no faipikha bo o jaga tongkhano tei kaisa para o thang tei kaisa jaga o thangui bo ah jaga bo form fill up khaikha hingke bo bini bumung aro bo tongo wngoi khe obo hai borok ni form return wngya khe tei 7 lakhs 300 form wngkha ah borok ni form return wngnani simi no naidi 7,30,000 form wngkha mane abo tamhinani abo hingkhai mane form withdraw khaijak mane bo boroni bo beyangni bini mane thikna jaga bo ek jaga saimanani bagui no mane abo hai form simi no 7,03,300 form selection wngkha gwnai tei aboni bisingo kaisa swngmung wngkha Nepal ni borok bwswk tei Bangladesh ni borok bwswk naidi tabuk hingke o je 7,30,000 borok ni je form pending tongmani bisingo no aboni bisingo saimannai je tamo oro Nepal ni borok bwswk tong tei Bangladesh ni borok bwswk tong puila o kok no swrai khe sana muchungo India ni constitution ni mote hingke India ni citizen chimisi MLA MP chongui mano naidi main topic bono abono chajaka
puila kongno sarai ke sana ni musungo India ni constitution ni mote hingke India ni citizen chimisi MLA MP jongoi mano borok obono sarai sarika koroksa phano alka haste ni borok koroksa phano all right great jadi MP MLA angnan bagi sudu India ni citizen chim dong imana sei koroksa bono alada desh ni borok MP MLA angnani Indian ni constitution ni mate chance kre bahai borok ni enrollment fill khai ke hingke oboni ulo SIR ni samungo borok ni rong thomano phunuk tham bagai kebo document rok bo najaka naidi aboni bagi no citizen Indian ni citizen ge aboni bagi no SIR angnan bagai borok no document naharjaka borok ni kong no 30 September jora krak ke sungui naina nangnai mane je 7 lakhs 3000 je list pending tongmani kongno no borok 30 tarik jora 30 tarik September jora ke sungui naina nangnai mane borok mane alada haste ni te na India ni te mane oro tongmani ujara sipman te abo haige sarai sairi jaka tei omo haike borok sini haste ni borok ya hinai kaham ke sungui naina ni jora o nukjaknai tei borok ni boot no count khlaijak angnai naidi te omo haike borok jodi sini haste ni hen sai mamani pore bongni boot ni adhikar bongno cancel khlai rijaknai kongno bo sajaka West Bengal SIR date kokno tui jeng khorok tham commission rok kaham jora kok salainai naidi o jaga West Bengal ni kok bo mention khlai rijaka borok khorok tam rok ek jaga o hasuk borok kok salainai obo West Bengal eba haste ni kubuni haste bo jefru ungnai naidi main important obono obo West Bengal o eba haste ni kubuni haste rogo jeprungnai oboni sal rokno phainai jora kaham jora o saklainai obo kaisa ekdom main kok te kaisa sungmung wngkha obo hai transparent wngwi tongphuru aboni ulo confusion slamnani chai tongma bai norok khoroksa no form 7 rwna bagwi tei khoroksa no affidavit dina bagwi oboni anjak wngkha obo hai borok ni representation act 0 o joto ni bagwi equal wngkha norok ni bagwi haino ani bagwi bo tei obo jesa phano MLA ni bagwi hai kheno jesa MLA ni bagwi phano nungbo obo haino constitution ni election boni ulo jora o complain khlainani full chance tongo naidi form number 6 form number 7 form number 8 wngwi nung wngwi mano nini politics party ni booth level ni agent rok ni bagwi o right tongo je borok ada rwwi booth level ni officer rok no 10 form rwwi mano provide nung obo haike nung o assembly amchai ni elector wngwi tongkhe jotoni like khaidi tei share khaidi tei norok ni uansukmung rohordi comment section o hambai jotona.